Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan nga Iris, manipod syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nasakit nga awaten dagiti pasamak, ngem nasaksakit a panunuten, a madadael ti inay-ayat ko a pamilyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Iris, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Naawatam ka di matlamin abilin ko kan ka. Gapo nga ron iti kinaado na bakit kat kasla adon tinalipatak. Sana bale, tadamot ni nanang. Aga sidaglang matibalay tayo. No adasaan mo nga amo, may papan ka dagiti anak ta. Agdamag ka lang ka ni nanang. Kabailat nga tatyag may sano pumanaw kan bakit. Apay kumasaan nga eh. Siyak tupay. Makigasang gasa tak eja abroad. Jak amo na niya ti ugali dagiti agbalin nga amok. Patpatib ka lang ti pakinakam ko. Iso aron bang akastamat ko mati aramidam. Uwan nga ron bakit. Ibagbagak mo't ngamin kan. Nauray saan kan nga agabrod ta kabaalak matyag trabaho para kada tayo. Kaya't ko lang tamat apadasan Nang runak at dumakdakkelan dagiti anak ta. Kaya't ko ti makaurnong iti pagadaldala kay. Adamat agiti pagadalan alibre ti tuition fee. Uray pay. Kaya't ko ti makaurnong para kadagiti anak ta. Umadaning ti flight ko, Lester. Iso akayat ka mat makasarita. Ha? Anya ti bagayo nanang? Kayat ko nga into nada ako ni abroad. Agsingsingpat kayo ka ni Jeline. Kanayon mo to at tulungan ni tatang mo. No anya ti kabailam nga aramidan. Aramida mon asaan anasken ani tatang mo paylaang ti mga ramid. O nanang? Makasangitak mo ten kadagitang ibagbagayo? Gaputa kayat asawon? Nga umadanin di panang panaw mo kada kami? Agiin nanos tayo nga agin na dayo, anak ko. Tapno may payan kayo iti napintas a masakbayan. Aging gaita? Saan pa yung amo ni Jilin nga agabrod kayon? Kaano yung nga ibagakan kwa na nga agabrod kayon iti mabiit? Planok akasauitan ni Jeline. Patsuk asaan nga umanugot day diyang agabrod kayo? Iso nga rod akasaok. Kat sapay la kumaa, tamaawatan na. Anak, ada ko makayat ko nga ibagakan ka. Anya dayta, nanang? Sapay la kumata saan ka agumurgura kanyak, gapo iti daytoy nga ibagak. Anya nga minti ibagayo, nanang? Amok analaing ka nga ubing. Iso nga amok amaawatan, nak. Saan kayo amaawatan, nanang? Amo mat siguro ti kinarigat ti biyag tayo. Amok, nanang. Ado dagiti kayat ko agatangan para kada kayo kan ni manong mo. Ngamastaan ko ama aramid, kaputawan mat igatang ko. Saan kami mat nga agarik-reklamo kan ni manong, nanang? Anya ngay nga rod no awan igatang yo. Kayat ko amakalpas kayo iti panagadalyo. Anya itayan, jay ko nam akayat mo apagbalinan, intong dumakkel ka? Kwa. Kayat ko ti agbalin nurse, nanang. Kasano nga tang agbalin ka nurse, no awan mat kwarta tayo? Ha? Anak, kayat ko mat nga agbalin kanto nurse. Iso akayat ko ti agabrod, tapno makaurno nga kiti pagadalyo. Ay, no kasta? Panawin na kami. Adamat ni tatang mo? Kan adamat ni lolam Alinda? Uy na, gumsabali ka lata, nanang. Saan mo ka di akayat ti makaadal, anak? Kayat ko, nanang. Iso asaan ka nga rodan nga agsangit. Tapara kada kayo kanimanong mo ti iya adayo. Da kayo latta ko man ti makamo iti pamilyak, nanang.
Pakikit-kita yu ina Inton bigat ka diti flight mo. Wan nanang. Nagpakadakan kin ni Jilain. Wan nanang. Anya ti kunana nga yanak ko. Nagsangit nanang. Ngampat siya ka maawatan nak ti anak ko. Asino ti mangitulod kun ka ijay airport inton bigat. Diyak kayat makita nga agsangit to dagiti anak ko nanang. Iso pa nagkunak. Uray sanda kun nga itulod. Nini ko langan ti kasaok amang itulod kanyak. Ay kat iso ang arod anak ko. Agan-anad ka akanayaw na. Agyaman ak nanang. Uray da kayo Agan-anad kayo mat akanayon. Anya, nakasagana kan iti flight mo, Mars? Wan Mars, agyaman ak iti panangitulod mo kanyak Awan anyaman na. Agan-anad ka ang kanayo na. Thank you manan Mars. Sikala ko man ti makaamo iti inaanak mo Kanayon mo kumapasyaray. Wan, saan ka amadanagan? Takabayatan ti kaawan mo. Siyak pa'y laang ti agbalin amay kadwa nga inana. Thank you talaga Mars. Kumusta kan anak ko? Okay lang, mat, nanang. Awan ka di matlaang ti problema di tabalay? Awan, nanang. Amuyo, kanayon dito'y balay ni Ninang Nicole. Nagsingpat kada kami ka ni Manong. As-asikason na kami akanayon. Agpaiso anak. Wan, nanang. Uray damagan niyo akan ni tatang. Sige man nga Rod. Itad mo pa'y ka ni tatang mo ti cellphone. Takayat ko matakasarita. Wan, nanang. Mabit lang tayabak ni tatang. O sige anak. Agpaiso ka di akanayon dita ni Nicole? Ha? Ay, uwan. Isa ka nung ba't namin team bilin mo kinkuana? Akanayon na pasyaro ni Jeline. Kababain pa'y kit din. Ang mga numataktak mat. Saan mat siguro? Tatunggal malpas ti trabaho na sa pumasyar dito balay. Awagak tuman. Kaya't kumatiagyaman kan ko Kat sika ngay, kumusta ka matan? Nasaya atak lang ta. Di na ko mapakadanagan bakit. Sika kumati ka na yung agan-an na dita. Mailiwak unayan kan ka. Kailiw kayo matan kadagiti anak talakay. Kaya't ko mga agawit kan bakit. Kat saan kan itong nagsubli pa dita? Sige. Tapanunutak pa'y no irinyok ti kontrata kwan no saanan. Hello, Mars. Mars, nakaawag ka, mat. Nadamag ko kanayon ka kano balay. Saan ka di ang kinunam akanayo na kapasyarat ni Jeline? Wan, kat pagyamyamanak launay, tasan mo baybay ang dagiti anak ko. May saka anapod no agayam, Nicole. Ay, awan anyaman na, Mars. Diyak amo, no kasanwa ka makapagsubad kan ka. Gapo iti kinasingpat mo agayam. Saan mo nang panunutan day ta, Mars? Ipagpagapuklaan ka ni Jeline. Gapo ta syakot nga rod ti may kadwa nga inana. Kat pagyamyamanak launay day Mars. O sige nga Rodan, agpakada akon. Ang mga numakadisturbo ak launay yan kan ka. Saan matkat di, Mars? Kan kayat kumatlaang ti agina na, Mars. Okay nga rod, Mars. Bye. Bye. Oh, hello nanang. Apay nga mawag kayo? Panagkunakan ako. Kasapulan nga agawid kan. Talagamat nga agawid akon nanang. Gaputa dandanin malpas ti kontratak. Nasaysaya at no saan kan nga agsuble. Tanga pa'y mat nanang. Saan kumatkit di asigurado. Ngam talaga ang makadkadlawa. Ha? Anya ti madmadlaw yun nanang. Kanayon ko ang makita ni Nicole dito'y balahiyo. Kanayon ang makita kaparbangon ti papanaw na. Panagkunak, di tabalayo amat maturog ni Nicole. Ang mga nuad damutin sa bali ang mapaspasamak.
Anya? Daita ti kinagpaisuna anak ko. Sige, nanang. Agawid ak, ajak ipakamo iti asawak. Ditak to balay yung agdiretso. Kasanoan na aramid mo kanyak ti kastoy, Randy. Aklo na ka nagbasulak. Awal sa bali ang may bagak no di pa kawanan nag. Nasulisugak gapoy ti kaawan mo. Ay ayatam ka din ni Nicole. Sikati ay ayatek. Gaputa sikati asawak. Ket, anya ti plano mita. Pakawanan na ko ma-Iris. Kidawag asaan ka nagsublipay iji abroad. Sinaak ni Nicole. Ket mga barwanan ta. Namnamaam ka di, apakawanan ka. Para ka rin ti anak ta. Tsak kaya ta marakarak ti pamilya binukal ta, Iris. Isa pang nga asim. Pakawanan na kuma. Anya ti rumbang nga ramidag, nanang. Anya ayati ko na ni Randy. Agkid-kid daw iti pamakawan, nanang. Nakasagana ka kaday amang pakawan kan kuana. Tsaka mo, nanang. Ngam ay ayatag ni Randy. Ay ayatag ti pamilyag. No kasta. Maikaringatan ni Randy asinaan nan ni Nicole. Day tama timbaga na kanyak, nanang. Addaken ka ti desisyon anak ko. No kabaulam apakawanan ti asawam, di nasayaat. Ngam no saan mo meten akabaulan apakawanan, o di agsina kayon. Ket, anyan to ti mapasamak, nanang. Agtuloy ti relasyon da ka ni Nicole. Agbalinda na ragsak. Idinto asyak. Agbalin na miserable ti biyag ko. Kapunan na rakrak ti pamilya. Isungarod nga addaken ka ti desisyon anak ko. Tsak ipalubos amarakrak ti pamilya, nanang. Agyang anak. Tapinat gamtikid daw kung agkita ta. Sorry, Iris. Diyak tumaumang agkid daw kan ka iti pamakawan. Amo ka nagbasulak. Pakawanan na no nasulisog. Pakawanan ka. Ngam iti may sakot disyon. Adaywam ti pamilyak. Siya kung ti makamong agpalawag ka dagiti ubing no sa dino ti ayan mo. Sige. No da italakit di ti makapalagan iti riknam. Aramida. Agyaman ak ta pinakawanak bakit. Ikarik. Saan to na maulit tinaramid ko? Talaga saanan ang maulit. Gaputa saan ako ngagsubli dya abroad. Nasaysayat pa. Kabalak matyak trabaho para kada tayo. Rumbang laang. Gaputa no saan ka kumaan nagaramid iti kalukwan. Sigurado nga agsubli ak dya abroad. Kidawag alipatan tanti amin ang napasamak bakit. Mga baruanan ta. No kasta, saan kan nga agsubli di abroad, nanang? Saanan anak ko? Maraksakan lakit din ni Jilin, no maamuan na asaan kan nga agsubli di abroad. Anak, damagak man kan ka? Sino ti mas kayat mo nga da dito'y balay? Ni Titam a Nicole, wano siyak? Siyempre, da kayo nanang. Kanayon ka di ni Titam a Nicole dito'y balay? O nanang, isuti ka na yun nga agluto. Kasta ka di? O nanang, sa dino nga tay tanti ayan ni Tita Nicole. Manipod nagawid kayo, saan mo na nagpakpakita? Gapot ay sumatan ti sumarunong agabroad. Iso ka na yun ang abisi. Kasta gayam, nanang. Wan, imbilan na kanyak, asyaklat ti mangibaga kada kayo, asaanan ang makapasyar dito'y balay. Apay nga itakalaan. Nag-overtime kami.
Talaga? Amangan mat no limad nga agkit-kita kayo ni Nicole. Bakit? Kunak man no napakawan na kon. Kat mga barwanan ta. Apa ito takas tamot tanti bagbagam kanyak. Saan mo ang maikat kanyak ti agpanunot, Randy? Nukas tiya ka na yung tir aramidam. Naawanan pa nagtalik mo kanyak. Kanya pa lang ti serbi ng agdan nata. Nasaysaya at langan saan nak apinakawan ngam ti kanayon nakmat apagatapan. Sorry. Nga, mapabasol na ka di. Nagkari akon ken ka asaan kon nga ulitin ti naramid ko. Naaramid ko lang dayjay. Gaputadda ka iti adayo. Ngam itatadda ka ni ti sidong ko. Jakton pulos aramidan ti manglipot ken ka. Pasensya ka lang kuman. Bayam, sursurwak alipatan tinapalabas. Gaputa kayat ko akana yun ana urnos ti pamilyata. Agyaman na ka, Iris. Agyaman na kiti pan nakaawat mo kanyak. Agyaman na kiti amin na sakripisyon. Kat jak tumaumang agkidkid daw iti pamakawan ken ka. Narigat man ti sasaadag ita, ngem ikarkarigatak alipatan tinagbasulan ti asawak. Gapo tadyak kayat amarakrak ti pamilyak. Agyamanak Mr. Lonely, ket sapay lakuma, tagpaay nga adal daytoy kadagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Iris. Iris, agyaman na kiti daytoy apakasaritaam ket ti makunak, husto tinakunak ti asawam. Saan to nga agbalin ana urnos ti pamilyam, no saan mo apudpudno anapakawan ti asawam. Ket no napatagkan ka ti pamilyam, sursurwam alipaten ti napasamak. Iti kasta, agbalin anaragsak ti pamilyam. Buano papagayam, ingka nanggagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti tinagan nga Iris, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Loudly. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.